Cu an chim tik ahcun ralhrang nih sumphomhnak a kan phomh lai i a kan thah kan ril a ka zam dih cikcek lai. Cu ahcun nihin ni ah remdaihnak remdaihnak nan ti lengmang tikah minung tampi chimmi nan um i remdaihnak kong te nan chim tikah hin thil a kal khomi theory in ka van chim lai i atu hun remdaihnak kahdohnak hi cabuai cung biaruahnak um ko seh tiah a chimmi a ruatmi minung tampi nan um lai. Okay. Cuti a si si ahcun ralhrang le background a luancia caan chungah Voi zeizat dah Chin miphun hi a kan hnurhtomh i a kan thurhhnawmhmi zeitin a kan tuah timi cu nan theih dih ko lai dah tiah ka ruah. Atu hun remdaihnak hi tuah u sih law nan theih ding cu kanmah Chinmi le Chinmi hi anih hi CDF rianṭuanmi, anih hi CNA rianṭuanmi, Chinland Council rianṭuanmi si, anih chungkhar si, media chungkhar te nan phuang dih le a hlan lio nakin ralhrang nih a kan thahmi nakin kanmah Chinmi Chinmi aa thatmi kan tam deuh te lai. Remdaihnak kong nan holh rih si cun remdaihnak hi ralhrang nge tuah hmanh u si law ralhrang lei a ṭangmi hna minung hna nih khan mah hna hi CDF an si cu mu Chinland Council, CNA, CDF, CNDF an si timi an chim te lai. Cu an chim tik ahcun ralhrang nih sumphomhnak a kan phomh lai i a kan thah kan ril a ka zam dih cikcek lai i cu hnu ahcun mipi kha tampi kan um kho ve lai lo i cu report tu Laimi le Laimi kan si ko natein kha bantuk i a rian lo ah rian a ṭuanmi hna ralhrang uknak hruainak chungah um a duh rih komi hna minung pawl kha kan na theih ve hna tikah Laimi Laimi kan na thah pin ah ralhrang nih Laimi a kan thah rih lai. A kan tlaihhrem rih lai. Thong a ka thak zeiphat a ka thlak rih lai. Atu hi remdaihnak kan tuah ding a si timi kan ki a ki lo lo kan lum lum lo lo ding caan kan phan. Kan thi dih va thi dih cang ko sih ti ding dirhmun ah kan kal kan kal hau cang. Cucaah cun nihin ni caan ah remdaihnak tuah a duh pengmi hna minung zong rak i ruat cikcek hmanh u. Ram thumnak na um ruangah hin bia tam tuk zalong tuk bia kan rak chim ding a si lo. Laitlang nih Kawlram nih zeidah an ton khawh timi kha kan theih i kan fian i kan ruh piak hna a hau. Chim cu a fawi tuk ta. Asinain Kawlram Laitlang va um ve na ralhrang nih na chungkhar na cingla rawl vialte kha atu ka chim bantuk thah nawn tlaihhrem a phunphun in a hlan na kan tuah bantuk tuah ṭhan ding kha zakhat ah sa khat in a fiang mi si. Pathum ka pathum hniau le tong tong liku. A hlannak let thum in dakaw kan temtuar deuh lai cu nihin ni hin ralhrang nih kahdaihnak ngol ding le remdaihnak ser an timi okay ti usih law pastor nih nan vawlei kai mi hna kha okay va ti usih law nihin ni caan ah hin hmailei kan phak lai ding ah zeidah ka ton khawh timi hi nanmah te zong i ruah ding si. Nan celh lai maw? Cu zat kan thi cun thi dih ko hna sih law kan nun cu nung lo ko dih ko hna sih. Nihin ni cu kahdohnak ngol awk a ṭhat ti lo caah remdaihnak ser ding in kahdohnak ngol ding in aa thawh i nawl a pat ah aa thawhmi pastor evangelist rak ngol u.